Hi everyone, how is it going? My name is Alejandra Rodriguez and welcome to another English class for 7th grade. Wishing to all of you the best in this day and remembering you to wear a mask if you have to go out and wash your hands constantly. That will be a safety biosecurity training for take care of you and your family too. In this class we will start studying comparative adjectives. When we want to make a comparison between persons or things. Cuando nosotros queremos hacer una comparación entre cosas o personas. Como por ejemplo, este carro es mejor que aquel. Esta casa es más grande que aquella. Este tema es más fácil que el anterior. Este vaso es más grande que el otro. Comparative adjectives, conocido en español. como adjetivos comparativos. So we can see the examples here for comparative adjectives. Tall, taller. Alto, más alto. Small, smaller. Pequeño, más pequeño. Light, lighter. Liviano, más liviano. And heavy, heavier. Y pesado, más pesado. So we can try to make some sentences, making a comparison between each illustration that we have here. So we can start. Vamos a hacer una, unas or, algunas oraciones y algunas comparaciones de cada ilustración que tenemos acá. Vamos a tomar las primeras dos. So we can say María and Juan. Vamos a llamar a la primera ilustración María y Juan. María is tall, but Juan is taller than María. María es alta, pero Juan es más alto que María. The second one. Vamos a nuestra segunda ilustración. Podemos llamarlo Pedro y Ana. Pedro has a small dog, but Ana's dog is smaller. Pedro tiene un perro pequeño, pero el perrito de Ana es más pequeño. Ok, so we already know how to make comparisons between persons or things. Now we have to learn some rules for comparative adjectives. Nosotros ya sabemos hacer comparaciones entre personas, que si Juan es más alto que María, entre cosas, si algo es más pesado que otro. Pero ahora necesitamos aprender las reglas para poder hacer comparative adjectives, que se nos haga más fácil. Recuerden que un noun o un sustantivo es una persona, un lugar o una cosa. Y un adjective es lo que describe a esa persona, a ese lugar o a esa cosa. En este caso serían que si es alto, que si es más pequeño, que si es más bajo, que si es uh, más pesado, que si es más joven, etc. So we have our first rule here. Ahora tenemos nuestra primera regla, la cual vamos a aprender. Nos dice, for words with one syllable, add ER to the end. Para las palabras que tienen una sola sílaba, vamos a agregar ER al final. Miren qué fácil. Tenemos nuestro primer ejemplo, small, significa pequeño, y es una sola sílaba. Small, si agregamos nuestra regla, ER al final, nos va a quedar... Smaller, más pequeño. Small, smaller. Miremos nuestro siguiente ejemplo. Short, bajo. Es una sola sílaba. Short. Bajo. Aplicamos nuestra primera regla. R al final. Y nos queda shorter, más bajo. Short, shorter. Bajo, más bajo. Long. Largo, longer, más largo. Young, joven. Aplicamos nuestra primera regla, ER al final. Younger, más joven. Y nuestro último ejemplo, miren, para nuestra primera regla. Old, viejo. Old. Aplicamos nuestra primera regla, older, más viejo. We have our second rule here. For two syllables ending in Y, change the Y to I and add ER. Para cuando nosotros tengamos una palabra con dos sílabas y que termine en Y, vamos a cambiar esa Y por I y le vamos a agregar ER. Miren nuestro ejemplo. Pretty. Tiene dos sílabas. Pretty. Y termina en Y. Entonces esa Y la vamos a cambiar por una I y le vamos a agregar I, E, R. ¿Y cómo nos quedaría nuestra, nuestra palabra? Prettier. Pretty, prettier. Miren nuestro siguiente ejemplo, nuestra siguiente palabra. Dirty, sucio. Dirty. Dos, silo, dos sílabas, perdón. Y termina en Y. Cambiamos la Y por I. Y agregamos ER. Nos quedaría dirtier. Dirty, dirtier. Más sucio. Skinny. Delgado o flaco. Y con nuestra regla nos quedaría skinnier. Más delgado o más flaco. Happy. Feliz. Y con nuestra regla nos quedaría happier. Más feliz. And we have our third rule here. Two or more syllables. Tenemos nuestra tercera regla. Cuando hay más de dos sílabas. Comencemos. Let's continue. Tenemos la palabra dangerous. Tiene tres sílabas. Dangerous. Dangerous. Tres sílabas. Tiene más de dos sílabas. En este caso, nosotros vamos a agregar esa palabra que dice more. Y simplemente vamos a decir more dangerous. Cuando, cuando exista en esa palabra tres, ma, tres o más sílabas. Beautiful. Beautiful. Miren, hay más de dos sílabas. Simplemente agregamos more y beautiful. More beautiful. Attractive, atractivo, more attractive. Wonderful, maravilloso, more wonderful, más maravilloso. Fantastic, fantástico. More fantastic, más fantástico. Let's practice making sentences. Vamos a practicar haciendo algunas oraciones. En la ilustración nos ponen a Norman y a Marco. Nos están especificando que uno de ellos es más rápido que el otro. Una de nuestras oraciones sería Marco es faster than norman marco es más rápido que norman we can make a comparison here between places we have one which is wonderful but we have another one which is more wonderful vamos a hacer una comparación entre lugares y si ustedes notan tenemos uno que es maravilloso pero nos describen que el otro es más maravilloso aún una de nuestras oraciones sería This place is more wonderful than the other one. Este lugar es más maravilloso que el otro. An easy sentence. Una oración fácil. Now let's try again. So we're going to make a comparison between these persons, Kate and Tim and Fred and Sally. Vamos a intentarlo nuevamente y vamos a hacer algunas oraciones en las que incluye a Kate y a Tim, y en las que incluye a Fred y a Sally. Vamos a hacer unas comparaciones entre ellos. En la primera, Kate y Tim nos dan la palabra pretty, que es bonito. Entonces, suena pretty, lleva dos sílabas nuestra palabra y termina en Y. Una de nuestras reglas decía que si termina en Y y llevaba dos sílabas, entonces vamos a cambiar esa Y por una I y le vamos a agregar ER al final. ¿Cómo quedaría nuestra oración? Kate is prettier than Tim. Kate es más bonita que Tim. Miren nuestra segunda oración. Fred and Sally. Y nos dan la palabra Toll. Es una sola sílaba. Y como es una sola sílaba, eso lo hablábamos en nuestra primera regla, simplemente vamos a agregar ER al final. ¿Cómo nos quedaría nuestra oración? Fred is taller than Sally. Fred es más alto que Sally. We have another example here. Tenemos otro ejemplo aquí. Y tenemos la comparison, la comparación entre Mary and Jack. María es más alta que Jack. ¿Cómo planteamos esa oración? Mary is taller than Jack. María o María es más alta que Jack. Okay, so we are going to make a review using the three rules that we already know for make it a little bit easier. Vamos a hacer entonces un pequeño repaso con las tres reglas que ya conocemos o que ya vimos para que se nos haga un poquito más fácil. Si ustedes se fijan en la palabra strong significa fuerte. Strong es una sola sílaba. Strong y a la primera regla cuando cuando solo era una sílaba en nuestra primera regla perdón cuando nos decía que era de una sola sílaba solo se le agregaba er al final. Strong, stronger. Fuerte, más fuerte. Tall, una sola sílaba, que esa la vimos en nuestros ejercicios o nuestros ejemplos anteriormente. Le agregamos er porque es una sola sílaba, tall. Entonces, nos quedaría taller. Aplicamos nuestra segunda regla cuando la aplicamos cuando lleva dos sílabas, y si dos sílabas. si fácil. Significa fácil. si significa fácil. Lleva dos sílabas y termina con y. Si terminaba con y, cambiábamos esa y por i y agregábamos er. ¿Cómo nos queda nuestra palabra? Easier, más fácil. Easy, easier, fácil, más fácil. Apliquemos la segunda regla también a nuestro siguiente ejemplo. Friendly, amigable, amistoso. Friendlier, más amigable o más amistoso. Friendly, friendlier. Ahora apliquemos nuestra tercera regla cuando, era más de, cuando llevaba tres sílabas. Intelligent. Ma ¿Tres o más de tres? Intelligent. Ahí lleva más de tres. Entonces, ¿qué agregamos? Esa palabra more, que significa más. ¿Y cómo nos queda? More intelligent. Esa sería nuestra tercera regla. Apliquemos esa misma tercera regla a nuestra última palabra. Interesting. Interesante. Interesting. ¿Cómo nos quedaría aplicando la regla? More interesting. Más interesante. It's time to say goodbye, guys. I hope you have enjoyed this class and you have learned a little bit. Solo los invito a que sigan aprendiendo nuevo vocabulario en inglés, sus reglas, y recordarles que cuando se quiere algo no hay barreras o límites que los detengan para aprender o llegar a la meta que se han planteado. A lot of blessings and have a nice day.